Selamat pagi guys. Ha, tu mua orang ke minta gaji tu guys aku ba kek. Ha, mantun pun lada. Ni berurut dek nya nek. Ni berurut dek. Ha, buai kia ke bakul nya. Nya deh ke memit-mit eh. Cabut ambil nya. Ha, ke memit-mit eh. Cabut ambil. Ke memit pandak nya. Minggu tinggi lah. Oh rajin mai anak dara aku tu ai. Nya mua. Oh. Suah aku nyabut nya rumput ba pun lada semadi ke cuti hari 6. Hmm, nya mua. Okey, cabut ambil kin. Ya, semuanya deh. Tu ambil kah? Ya. Nya mayuh nya.